Guys, aku kaget banget, mami aku nangis di dalam kulkas terus gemetaran gitu. Jadi awalnya aku masuk ke supermarket yang kalau kita nafas tiba-tiba tuh kayak berasap terus. Lihat aja, asap mami aku banyak banget. Terus aku coba nafas, bener dong berasap. Mami aku sampai pakai jaket bulu-bulu kayak gini. Terus pas belanja goyang-goyang terus jadi nggak dingin. Tapi tiba-tiba mami di pojokan gemetaran. BTW sebelum lanjut bantu subscribe yuk, dikit lagi 8 juta. Makasih guys. Jadi aku sama mami memang ke supermarket yang kayak kulkas gitu. Lihat deh, orang-orang pada kedinginan gitu guys. Tapi ini seru banget, namanya Boston Cold Storage di Pluit.